نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. Ma'asyiral hadirin jamaah Jumu'ah rahimakumullah. Melalui mimbar ini saya mengingatkan pada diri saya dan mengajak kepada para jamaah Jum'ah semuanya untuk kita selalu berusaha meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah dengan sungguh-sungguh, karena dengan bekal takwa inilah kita akan memperoleh keselamatan dan kebahagiaan yang hakiki di dunia dan di akhirat. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Jika kita amati dan kita cermati di dalam rangkaian ayat-ayat awal dari surah Al-Baqarah, yang paling tidak 20 ayat yang pertama, jika kita cermati, maka di dalam 20 ayat pertama ini Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan informasi kepada kita tentang jenis-jenis golongan manusia. Kita lihat di ayat 1 sampai dengan ayat kelima, yang mana ayat pertama dan kedua adalah penegasan bahwa Al-Quran tidak ada keraguan di dalamnya, yang mana kemudian pada ayat-ayat berikutnya Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan bagaimana sikap orang-orang terhadap kebenaran yang dibawa oleh Al-Quran. Yang pertama, Allah menyatakan bahwa Al-Quran adalah hudan lil muttaqin. Lalu kemudian Allah jelaskan hingga ayat kelima ciri-ciri orang-orang yang bertakwa. Kita tahu bahwa orang-orang yang bertakwa adalah orang-orang yang sudah pasti memiliki landasan keimanan, yang lalu kemudian potensi rohani keimanan itu senantiasa diasah dengan prestasi rohani, sehingga mereka itulah yang disebut dengan orang-orang al-muttaqin, yaitu orang-orang yang bertakwa. Sehingga kelompok pertama yang dijelaskan di sini adalah orang-orang yang percaya penuh terhadap Al-Quran, bahkan dia memiliki prestasi-prestasi rohani atau prestasi-prestasi ketakwaan, dan itu dijelaskan di dalam 5 ayat pertama dari surah Al-Baqarah. Kemudian Allah lanjutkan firman-Nya, ada 2 ayat yang menjelaskan tentang orang-orang kafir, di mana mereka menolak kebenaran Al-Quran. Mereka mengingkari apa-apa yang ada di dalam Al-Quran, yang mana Al-Quran itu disampaikan dan dibawa oleh Hadratur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian dimulai dari ayat ke-8 sampai dengan ayat 20, ada 13 ayat yang menjelaskan tentang orang-orang munafik. Orang-orang munafik ini, mereka sesungguhnya tidak mau menerima kebenaran Al-Quran,
tetapi karena ada satu dan lain hal, boleh jadi karena keterpaksaan, sehingga dia seakan-akan menerimanya, sehingga tampak luarnya seakan-akan baik, padahal di dalam hatinya mereka tidak beriman. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Dari rangkaian ayat-ayat ini, maka yang paling banyak dikisahkan oleh Allah, disebutkan ciri-cirinya adalah tentang orang-orang munafik, yang mana ada 13 ayat di awal surah Al-Baqarah ini. Maka dari sini para ulama mendapatkan satu kesan bahwa orang-orang munafik inilah yang sesungguhnya sulit untuk dideteksi. Makanya kita harus waspada, baik itu munafik orang lain yang kemudian seakan-akan di hadapan kita itu baik, ataupun kita harus waspada terhadap kemunafikan yang ada dalam diri kita masing-masing. Maka dari itu ma'asyiral hadirin, jika dulu pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka munafik atau nifak, munafik adalah orangnya, sementara nifak adalah sifatnya yang ada dalam diri seseorang. Jika dulu pada masa Rasulullah nifak adalah nifak i'tiqadi, maka hari ini yang harus kita waspadai adalah nifak yang bersifat amali. Nifak amali adalah orang yang sesungguhnya dia beriman, tetapi ada ciri-ciri munafik yang ada dalam diri orang tersebut, sehingga inilah yang harus kita waspadai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam salah satu sabda beliau menyatakan bahwa ciri-ciri orang munafik ada 3. Yang pertama, apabila ia berkata, ia berdusta. Apabila ia berjanji, ia mengingkari. Dan apabila ia diberi amanah, dia mengkhianati. Maka 3 hal ini jika ada pada diri orang yang sudah ada imannya, maka di sini sesungguhnya orang tersebut dapat dikategorikan orang yang memiliki nifak, tapi sifatnya adalah nifak amali. Nifak i'tiqadi ini sesungguhnya lebih dekat pada kekufuran. Nifak amali sesungguhnya dekat dengan kekufuran, tetapi terkait dengan kufur nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka dua-duanya haruslah kita waspadai. Kalau kita lihat di dalam rangkaian ayat-ayat Al-Qur'an, Allah berfirman di dalam surah An-Nisa, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Yang terjemah maknanya adalah sesungguhnya orang-orang munafik mereka menipu Allah dan Allah membalas tipuan mereka. Orang munafik ciri-cirinya adalah apabila mereka mendirikan atau berdiri untuk mendirikan sholat, maka mereka melaksanakan sholat itu dengan malas-malasan, dan mereka melaksanakan sholat itu bukan lillah tetapi yura'unan nas, yaitu agar dilihat oleh orang lain. Wala yadhkurunallaha illa qalila, dan tidak mengingat Allah kecuali hanya sedikit. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ayat ini seharusnya menjadi renungan bagi kita semua. Apakah ketika kita melaksanakan sholat, na'udzubillah, apakah ada ciri-ciri yang disebutkan dalam ayat ini? Jika ada, maka boleh jadi ini yang termasuk nifak amali yang harus kita waspadai, dan tentunya kita harus berusaha untuk bagaimana memperbaiki diri kita. Maka dari itu ma'asyiral hadirin, mudah-mudahan semakin bertambahnya hari, bertambahnya usia kita, artinya semakin dekat kontrak kita di dunia ini dan semakin dekat kita kembali kepada Allah, maka mudah-mudahan kita betul-betul orang yang diberi kesempatan untuk memperbaiki diri, untuk bertaubat dari segala macam maksiat, dan mudah-mudahan Allah senantiasa membimbing langkah kita sehingga kita berada di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu subhanahu yaqulu wa biqaulihi yahtadil muhtadun. Man 'amila shalihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu ta'ala jawadun karimun barrur raufur rahim.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن على منهجهم سار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وقال عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.